norokni bagai tini hanyohai Swrwngmung Gwnang bidu tubai phayoka tabuk je Langmani NAITHOK GORON GWNANG no simi hamjakmani no kogu abona tini norokni takuk bisonat je sawai manmani je simani sawai khanarnai Hwnke norok khanai tongdi puilani simi paithak jora phaji hwnka hwnke jeng bisi lerawai khanai nang siwana. Number 1 NAITHOK GORON GWNANG hwno simi ta Hamjakdi sekang bini bwkhano siwi nagadi Kahamda hambyada nung bini bwkhano Kaham hambya sinani naliya khe olon doko tektok manimak tongnai abono NAITHOK GORON GWNANG hwno simi ta Hamjakdi sekang bini bwkhano pusiwi nagadi tarpore se Hamjakdi. Number 2 Ao kebo khe hamjago hwne sakeno accept khayo bini loge songda tong kwrwi ta sina naigela bini loge songda tong kwrwi sina chanaya kheba olo sajokke tamo angnai sajaman breakup khajagwi dukhomang angwi tongnai tongtwi chatwi suksak kwrwimang angwi tongnai asik bwkha rwwi hamjakmase ani hamjakmano busia hwnwi salburumno mokol muktirwi khikalainai salburumno wansugwi chintamang kalaijaknai hi abono hamjago hwnwi sakeno asundwi accept khainani kok kwrwi sikang bini loge songda tong kwrwi siwi nagadi tarpore se accept khainada khaya wansugdi. Number 3 Ao kebo khenono hamjagwi sengano nini loge songda tong hwnwi phia afurano kubai koksadi kwrwikhe kwrwi sadi tongo khe tongo hwnwi sadi loge song tongo khe tongo hwnwi sadi hwnke bonono hamjagalak loge song tongo twino kwrwi hwnwi sakake bonono bwkhabai hamjaknai bwkha rwwi hamjaknai nangle bono time pass hamjago ololasho hwnke hamjage hwnwi sawana ani onyo khani borok tongo hwnwi hwnke bole asuk bwkha rwwi hamjakmase tabungle hamjakliya hwnwi sawoke botamo angnai sajaman tongtwi chatwi suksak kwrwi angnai dukho nangjaknai kha khanai bobo dukho nangjagwi nono swrainai nungbo waisaya waisale manjaknai hwnwi ololasho hwnke nungbo manjagwi mano abono kubai koksadi tongo khe tongo hwnwi sadi kwrwi khe kwrwi hwnwi sadi time pass ta hamjakdi puni bwkhano ta swbaidi. Hwnke kha khwlaio norok tini Videon poilani simi paithak jora khanai tongwi kisale Swrwngmung kana hwnwi hwnke norok tini Videon bahai wngjakha bahai nanjakha comment khaisadi hwnke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khako hwnke subscribe Khairwdi tai Videon chajagwi tongha keba kwbang borok no share khaina tapokdi.